Sabalun-balun tu, kawan-kawan ambo lah pernah baraja di sinan. Lah pernah baraja sinan, sekitar ado 28 urang, mungkin labiah lah barangkali. Tapi hari latihannyo sinan hari Kamis, pagi sampai sore urang latihan sinan. Dari pagi sampai sore, Pak? Ya, sampai sore. Yang ganti-ganti tu. Kawan-kawan ambo banyak yang latihan, wakatu tu ambo belum, ambo ndak mangarati jo silek. Jadi, pas ambo sinan, bisuak ambo lah dabiah ayam, lah kena jo kawan-kawan yang lain, jo kawan-kawan yang lain jadi anak sasian kan. Mulai lah ambo baraja sinan. Sahari, 2 hari, saminggu, 2 minggu. Ambo ndak pernah turun baraja ko. Ya, ya. Jadi sampai 3 bulan ambo mambuek kopi, aia kopi ko. Mambuek aia kopi disuruahnyo di guru ambo. Di ma almarhum Mak Tiah itu. Jadi ambo tanyo ka inyo, "Mak, bilo ambo baraja, Mak?" Nan kecek guru ambo tu dulu kan, "Ang caliak dulu, ang paratian dulu urang tagak tu. Di ledang, ang paratian, baa langkah kama painyo tu, ang paratian tu, ya." Jadi lah, Mak, model tu. Minggu pertamo tu ambo baraja. Jadi, setelah 3 bulan tu, baru Pak turun ke mulai jenuh ambo. Ah, mulai jenuh, Pak. Ambo mulai jenuh, masalahnyo ambo ndak pernah diaja. Iya. Kawan-kawan baraja, ambo ndak pernah diaja, tapi ambo perhatikan. Iya. Jadi, ambo cari harinyo lai. Ambo cari harinyo, ya. Urang latihan hari Kamis, ambo naiak hari Rabu pagi. Ambo bungkuihlah nasi duo sia, pisang sasikek, rokok sabungkuih, pitih 100. Pagi ambo tibo di puncak, di Bukik Santiong tu. Lah ambo tolong mambarasiahan parak sinan, parak do, parak ubi di sasalo tu kan, mambarasiahan kan. Tu tanyo di guru, di anu, di Mak Tiah, "Manga kamari, urang bisuak latihan, ha, kamari kini, ya." Langsung aja, "Ya, Mak, ambo datang kamari ko ingin latihan, kini bisuak ambo ndak latihan. Nah, ambo bisuak ambo ndak baraja, kini ambo latihan." Model tu. "Iyo ka baraja angkau, ya?" "Iyo, Mak, yo. Kalau ndak ka baraja, ndak mungkin ambo kamari." Iya. Nah, tu yo dang tu. Tu, tu. Di situlah awal, Pak. Awal ambo baraja. Baraja. Nah, deh.